Mae tafarn dda yn galon i'r gymuned, ond dydy hi ddim os ydy hi wedi cael. Felly mae bobl Llandwrog am brynu a gael agor hen dafarn Ty'n Llan a dod ar hen hwyl yn ei ôl i'r pentre unwaith eto. Ond mae angen gwaith, mae angen cefnogi, ac yn fwy na dim mae angen pres. A rwan di'ch cyfle chi. Pidiwch a bod yn sei, pidiwch a dal nôl, mae'r cynnig yn cael ar ferhefin yr unfed ar ddeg, ewch i'ch pocedi a buddsoddwch yn y fenter fendigedig yma. Diolch yn fawr iawn.